Bueno, esta es la prueba de sonido de este parlante subwoofer medio extraño, con unos insertos de FOAM y bueno, es el primer prototipo que hago de este tipo y seguramente voy a hacer más porque me gustó cómo funcionaba y seguramente los próximos funcionarán mejor. Creo creer, ¿no?, que van a funcionar mejor. Las dos bobinas se comportaron perfecto, las puse en paralelo ahora, o sea, lo que grabé ahora, están las bobinas en paralelo. Y bueno, hasta acá fue la prueba de sonido. Como siempre, yo se lo dejo a criterio de ustedes, que me digan qué les pareció, me lo ponen en los comentarios. Y ya, hasta acá es el video. Muchas gracias, amigos de YouTube, por ver mis videos. No se olviden de suscribirse a mi canal, que siempre van a encontrar algo interesante y a veces algo raro como esto. Y si le dan la campanita van a recibir mis videos de forma inmediata ni me los subo, y también saben que me pueden encontrar en Facebook y en Twitter. Y será hasta el próximo video. Y ahora, antes de cerrar, le quería decir que estoy probando el nuevo micrófono, a ver qué les parece, cómo funciona, y también sobre esa parte de sonido, díganme a ver qué les pareció lo que escucharon antes y lo que escucharon ahora con este nuevo micrófono. Ok, gracias.